yokmuş. Yaşarmış Türü küüyündä bir fukaara erif Sandi. O komuşuluk edärmiş dünnä gözeli bir kızlan Nadiylän, angısının bobası küüyün boyarıymış. Büümüşlär uşaklar bir erdä da kendileri dinememişlär, nicä beenmişlär biri-birini. Karar alêrlar onnar evlenmää, ama Nadinin bobası, işidincä bunu, brakmêêr kızını evlenmää fukaara erifä. Düşünerlär gençlär kaçmaa oray, neredä onnarı kimsey bulamayacek, neredä onnar büüdäbileceklär kendi uşaklarını. Kaçmak gününä karşı görer Sandi bir düş, neredä onun raametli malisi deer, ki onnar istärseydilär kurmaa bir kaavi aylä, kız lääzım üç gündä hem üç gecedä dokusun ölä bir gözäl bir kilim, angısını dünnä hiç taa görmemiş. Te Nadi söleer bobasına, ani dokuyacek kilimi, o da sanêr, ki kızı işleyincä gecä-gündüz unudacek kendi sevgilisini. Te işleer Nadi gecä-gündüz, oturêr düzenin başında, işleer, işleer, herbir çiçecii, herbir yapracıı dokuyêr yavaşık-yavaşık, gider kendi kısmetinä dooru. Ama kuveçikleri diisilär. Da kendisi o dinemedi, nicä uyukladı. Ama sabaalän uyanınca görer yanında kendi sevgilisini Sandiyi, hem dä bitirilmiş dokunmuş palıyı. Kendisi annamêêr, nicä bölä oldu. O getiremeer aklısına, ani o bitirsin kendi işini. Ama Allah göklerdän görmüş, ne kadar bu gençlerin kaavi sevdası, ne kadar çok kuvet koydu Nadi kendi kısmetinä gidärkän, da yolladı göklerdän ayozları, ki onnar bitirsinnär Nadinin işini da evlensinnär. Te görer palıyı Nadinin bobası da, o da pek şaşêr, ne kadar çok severlär bu gençlär biri-birisini, ne kadar gözäl, kıvrak, kırnak olmuş bu palı, da brakêr gençleri evlenmää. Yapêrlar onnar 1971-ci yılda gözäl hem şen bir düün, neredä Sandinin anası hem bobası çekerlär gençleri evä bu kilimnän. Bölä dä düşer olsun adetlerä görä Türü küüyündä. Ama şindiki vakıtta palı erinä var nicä çekmää gençleri neysä başka, örnek, yorgannan. Ama bu adet çekmää gençleri ev içinä mutlak kaldı. Yaşadılar gençlär uzun ömür, saalıklı hem kısmetli. Oldu onnarın uşacıkları, bir kızçaaz, bir dä çocuk. Onnar da büüdüynän evlendilär, da kıza da mamusu verdi çeyizlää kär o kilim palıyı, angısını kendisi dokumuştu gençliktä. Kız da tutêr onu büünnä-büün baştaki sobada, nicä bir anmak kendi mamusuna deyni. Bölä dä düşer olsun gagauz adetlerinä görä Türü küüyündä.